Kita ke kandak selanjutnya kandak denya pambo mana bak kandak lagu ucap ke lagunya kan lagu puyuh kita lenongan. Bak pantunnya lah kami di siku hati mangko kasanang. Lagu bak kandak kan lagu puyuh batigo mana akan doang menenangkannya. Nyampang kok si Mega pandai bahasa lingkuah itu na lebih gadang palo jo ya. Kalau lagunya bahasa lingkuah kita lenongan. Basabah sesudiko kandak darinya Pak Kua mana si patuang kenggo merianya pula. Hampir ke 8. Iya, darinya hampir ke 8 mana. Dek masuk ayah telingo kami tolong ulang patuna sabantako dak tadong ngabonah dia datuk patih doet dia. Lagu bakandak ke bahasa lingkuah batigo mana akan doang menenangkannya. Nyampang kot le Mega pandai bahasa lingkuah itu dah lebih kadang palo jo ya. Nomor tiba selamat datang jo nan di luar. Mohon maaf kalau dah tersampaikan namo indak tembok kenggala ambil penah dan karate tuli lagu serta jo namo boleh nak jaleh kami menyapu melaki ni. Kalau konyo kalau go puyuh kita lenongan dia. Puyuh son. Ha. Asik. Hilangkan hati nana rusuhan bau bagu rasa malamku lajale puyuh tak baikku ade udah batu juang usah tagak menjauh-jauh amela kasih ko duduk akini dia ulah balik go puyuh lah payah wa aja go pergi duduk alamat dinanelo kai bagura malam kini kok tadu jo puyuh abangko kaku dua bagai memakan kaki biarlah kami gadendang bagura wawa amalamko kok tadu jo puyuh dalam sekali cocok lah sudah saja hai apa-apa lah makan kini ama-ama bakabano bani ay capek lagi ni hara kopi dua tak banan kono ampe kali 8 nek lai datang aku lupa kama pangananyo biar kita nganurang sekali-kali awak mambau ampe kali kapan aja kawan-kawan pondok salero lai pulo kama burokok kadi campaan tampilnya banyak mana tak ado Hop, selebar. Iya, dan jo selebar bana batanyo ke bake Mega sekali jo lagu batamu derta siro tapi batanyo ke bake Mega sekete Mega dek kita sari batamu de alang basuo batanyo lah apa ke bake dia nan cucu selebar lah kelas para kini ko dia ba itu bana pasal sebenarnya go aja. oi nana gadang akila sampai nakete eka masuk ateka di sikonyo kamau pede indah ado di silau papa lah kajale de seleber madatu lubu iyo pulo adi siko de naik katele ratah bilo kabasuo ampe kalila panajana taga elo ola dudua kasiko di siko di karusa mau pe juo badananako Ya seketik pasal kebakannya martopat ya. Semua nombor pek kali 8 dek bangku kita nak donang kosong ada lapiak nang tepek duduk paseloh ya. Duduk berdua. Lanjut.
Dek ambolai nama rusuh nama cameh malam kini ko tipak kebadan dirinya mana tu lu buat larintang di HP saja beliau malam kini sakit pasan anak ke baki apa sungguh pun dak donan kandung di siko pak tolong bujuk saja dia nak ado ke dulu pak betul mana pasan anak ya dek mana tu lu buat tolong bicara ya up kata bacawek kayong basambui pan lainnya nak babujuk jona nado jona tapi dia anak kan dia baru tiba baru tapi sungguh pun baik itu dek baru tiba anak apa larintang dia pe saja di mana badendang kini pak ya tolong jadi pada ada pak dek larintang jo pe saja pak lagi ni go ya lanjut kenapa panjang jo Alada pejandonyo asba kasinan rokok kada tuntuangan kurang babanta weawa indah lan nampak sajo malaman-laman makanda akale go puyua dai bagura laksa malamku dia kain separo lusua narakinya lamang kilo jua hai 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 dan tu arin tama joape gara gula mencali anyo dia bibi ala tande hatinya kan naik kaba anyo kalau tak bayang jo orang agadui cali denai lupa kanino ala senjang denai manyaku kalau banangko aga agianyo kok dah bayang jo orang gadui cali inyak bayangan nino mintua dan marungui irungui minanturan cak dak bakar ajo nan bujangi lo babini na apuyu habale go pulo apo gunung piti disari kalau lo surang juo biar kami na badendang bagura dian suajuo ibo awa jona na bujang piti abitara ga atibo anak taga kada mamuja dari labang urau laksa malamku ode awa kana muadina dek awan jari ladi contohnya iya dari jo bang boy banah malam kini sakit pasan ke baki mega dek lala mo indak lagu puyuh baalah ambo mengatakan yang mega naik mega di lagu niko ba paham mega tentang itu pasan bang boy banah malam kini duduk sini jo mertu buat jo lanjut di alalamu indak palegola lupo tu caronyo Kanjia bulu megana niko elempi ubake enana tuo hai ko dulu iyo nana tuo kini nana bujang kadi cari tabati tabari tolala biagai padonan sari tasenyang kala ande ama amunca oya bang boy ndak bagigi kalau naniko kain dua anak masaknya kicu katang do pagi Heda boy kalai datang saleberkan lai pulo elok sampaikan kasih sayang pada dulu rang sakapalo
cerita kok semalam ko alalape katangan orang tapasosa bahasa mantaro. Alamak muncak lain datang bagurau semalam ko ode ayang mato karanjang tina meri dan tinan lamun. Yalah, 8 blok lagunya kali go puyuh sakete pulau bari baca cakok kadang bari bumpua.